Elçem, men bu mays yetiştiriş basida işlewatqyly 1 yıl boldy. Biz başka yerden bir yer keçip geldik. Keçip gelgenden keyin kentkilerni tanıştırışı bilen yakın etrafdaki bu hizmetini tapdyk. Bizning bu yerda yetiştirdiğin mayslarning türü köp. Mesela mavlas maysı. Men her günü 8 maysını perviş kılıman. Hizmetim bek köngüllük. Men bu hizmetni bek yaxşı görmen. Bizge bu parneklerini hükümetten sepegen. Burun biz nurgullarımız tağda koy bakattık. Yıllık kirimimiz mi? Anca köp olmaydı. Bu bizim ailenin parneki. Biz tırıssakla yıllık kirimizni yaxşılaymiz. Bizning turbatgan uylarimizni, teribatgan parneklarimizni hükümetten haksız silip verdi. Bu mening uyum, bu mehmanxana, bu aşxana, bu yatak uy. Bundaq çıraylık rahat uyda o'ltirishimizni o'ylabmı bakmagan. Biz çoxun işçan qo'limiz bilan bu baxtni saqlab qolamiz.